שרייבט יצחק זינגער, זיין טאטע האט געהאט א בית דין שטוב, עס איז א שטיבל וואס דארט געווען א געווען א מורה הוראה, פלעגט קומען מיט שאלות, פלעגט קומען מיט דאס, אמאל א עוף, אמאל א אנדערע זאך, אבער אסאך מאל איז ער געווען א בורר אין דין תורות. ס'רופט זיך דער קאפיטל שיינע אידן, אבער אפאר מאל זענען געווען ביי מיין פאטער אין בית דין שטוב גרויסע דין תורות, א גרויסע דין תורה האט געווענטליך געדויערט טעג, ביידע צדדים האבן געהאט א בורר, אזוי ווי א אדוואקאט, א עורך דין, געקומען גרויסע סוחרים, אידן גבירים, דער טאטע איז געזעצן אויבן אן, די בוררים אין א זייט, און די בעלי דין אביסל ווייטער, מ'האט געשריגן, גערעדט, זיך געשפארט, געשריבן נומערן, אריינגערויכערט ציגארעס, די מאמע האט אריינגעטראגן טיי. איך בין געשטאנען אונטערן טאטנ'ס שטול, זיך צוגעהערט און זיך צוגעקוקט. די מאל איז דין תורה געווען אזוי פארפלאנטערט אז מ'האט זיך נישט געוואוסט ווער ס'וואנט וועמען. ווער מאנט וועמען? ס'איז געווען אזוי, ס'איז געווען א באלעבאס פון א געשעפט, ער איז געשטארבן, און ער האט געהאט יורשים. און נישט נאר ער האט געהאט שותפים אויכעט, און די יורשים מיט די שותפים האבן זיך נישט געקענט צונאמען רעדן. די יורשים זענען געווען אינגעלייט און פרויען, אביסל מאדערנערע, אביסל קורץ געקליידט, אביסל געשארענע בערדעלעך, די פרויען מיט א שייטעלע, די שותפים זענען געווען חסידישע אידן. ס'איז אריבער טעג, מ'האט נישט געוואוסט וואס טוט זיך דא, פארוואס די יורשים מיט די שותפים קענען זיך נישט אויסגלייכן און פירן ווייטער די געשעפט, ביז ביז לאט לאט האט אנגעהויבן ארויסקריכן דער נאדל פון זאק, די שותפים האבן גע'גנב'עט, די יורשים האבן נישט געוואלט מאכן גלייך דעם באשולדיגונג, זיי האבן אנגעהויבן פרעגן קלאץ קשיות, מען האט געברענגט א בוכהאלטער, א רואה חשבון, ער האט נישט גערעדט קלאר, עפעס עפעס געזאגט אזוי אריין, מיין טאטע האט נישט פארשטאנען די סארטן קאנפליקטן, איך פארשטיי נישט, אריין. וואס איז ווערט זיך מיט די נומערן? האט ער געגלייבט מענטש, וואס זאגסטו? יא, נו, נו. אז עמיצער קען נישט זיין ערליך, דאס האט אים נישט איינגעפאלן בכלל. זיי זענען געווען חסידים, זיי האבן גערעדט פון רעבן, איינגעמישט א דברי תורה, גערויכערט גראבע ציגארעס און אויסגעבלאזן קייקעלעך. זיי האבן אלע געהאט שטיבער מיט פרויען, טעכטער, ספרים שאנק, ווער קען חושד זיין אזעלכע אידן מיט אזא סארט זאך? אבער איך, דער אינגעלע מיט די רויטע פאות, זאגט דער באשעוויס זינגער, האב געכאפט גוט וואס טוט זיך דא. אונטער די שיינע ווערטער פון די גרויסע חסידישע אידן האבן די יורשים באשולדיגט די שותפים אין גניבה. די שותפים האבן נישט געלייקנט, האבן געטענה'ט, וואס חושד אידן? אזעלכע אידן זענט איר חושד? ס'איז דאך עק וועלט! מ'טאר אזא זאך בכלל נישט ארויסברענגען פון. אבער פאמעליך פאמעליך איז די זאך געווארן קלארער, די אידן האבן חס ושלום נישט גע'גנב'עט, מ'האט גענומען, מ'האט געבארגט, מען האט ארויסגענומען געלטער על תרוצים מיט דריידלעך, מען דארף חתונה מאכן טעכטער, שיקן די פרויען אויף חופש, און אליין אויך געפארן אביסל זיך צו אויסהיילן, און שותפות דארף דאך האבן א מענטש א געזונטן, דארף דאך קאסטן, אלעס קאסט דאך געלט, און דער אלטער אזוי ווי עס איז יעצט געשטארבן איז יעצט געווען אביסל עובר בטל, האבן די יונגערע שותפים זיך א עצה געגעבן, מען האט אביסל אונטערגערוקט פאפירן און ער האט גע'חתמ'עט און געמאכט א יד אחת מיטן רואה חשבון, מען האט געקויפט זאכן פארן געשעפט און געצאלט טאפלטע פרייזן, שפעטער האט מען באקומען צוריק האלב פון די פרייזן, און מען האט נישט געהאקט קיין שלעסער, וואס זענען מיר גנבים דא? וואס איז? אבער פארט גענומען געלט וואס האט געהערט נישט צו זיי, געמאכט קלוג, אויסגערעכנט, חסידיש, מיט ברייטקייט, מיט חסידות, אזוי ווי ס'פאסט פאר שיינע אידן וואס פארן אויף יום טוב צום רעבן, דארטן זענען זיי טיש זיצערס. ווען דער טאטע האט זיך אנגעהויבן כאפן וואס דא קומט פאר, איז ער געווארן אזוי איינגעשרומפן, דער פנים איז געווארן איינגעפאלן און בלייך, די בארד האט זיך איינגעקייקלט, ער האט עפעס פארלארן דעם לשון, אנשטאט צו רעדן האט ער געהאלטן אין איין זיפצן. אונטער אים איז געשטאנען א ארון קודש, און אויבן איז געשטאנען אויפן ארון קודש צוויי לייבן, די לייבן האבן געהאלטן לוחות, און דארטן צווישן די צען דיברות איז געשטאנען לא תגנוב. מיין מאמע האט אריינגעטראגן טיי, האט נישט געטרונקען, ס'איז געווארן קאלט. האט געוואלט רייכערן א פאפיראס, האט עפעס א וואס אוועקגעלייגט. די שותפים האבן געפילט, האבן פרובירט זאגן עפעס א גוט ווערטל, עפעס א ווערטל פון רעבן, עפעס א קלוג ווארט פון ר' הערשעלע. אבער דער טאטע האט זיך נישט צוגעהערט, די טרויעריגע אויגן זיינע האבן געפרעגט, ווי קומט דאס אז, אז. מיטאמאל האט איינער פון די יורשים פארלארן די געדולד, געשריגן, גנבים וואס איר זענט! שווינדלערס! זשוליקעס! מרוויחערס! ס'איז געווארן שטיל אין בית דין שטוב. מיר האט געדאכט אז נאך די דאזיגע ווערטער וועט חרוב ווערן די וועלט, אבער ס'האט ווייטער געברענט דער לאמפ, און א צווייטער יורש האט געשריגן, אין קייטן וועט איר גיין אין תפיסה אריין. מיר האט געווען א פחד, כ'האב געשפירט ווי די רויטע האר מיינער שטעלט זיך אויף. איינער פון די שותפים א איד מיט א לאנגע שווארצע בארד, אז דו רעדסט שוין יא מיט אזא מין חוצפה, זאלסטו וויסן אז גנב שרייט ער אים, קעשענע גנב, שייגאץ, הולטיי! ס'איז געווארן קלאר אז זיי זענען נישט נאר גנבים, נאר געפיפטע גנבים. זיי האבן אזוי גע'לקח'נט, אז פאר'ן שופט זאל זיי בלייבן אין ארדענונג. געקומען צו א דין תורה זענען זיי געווען דערפאר, פארוואס זענען זיי געקומען צו א דין תורה? זיי האבן געוואלט בלייבן ווייטער אין געשעפט, אז ס'איז דא א גוטן געשעפט, און מען קען פארדינען, פארוואס זאל נישט פארדינען? מיר ווילן שלום, אבער טאמער ווילט איר מלחמה, וועט מען גיין מלחמה מיט אייך! שרייט דער יורש, גיט אפ די גניבות! שייגאץ! פושעי ישראל! דו שערסט זיך אפ די בארד דו! ס'איז אונטער, ס'איז בכלל נישט אויף אונזער כבוד צו רעדן מיט אזעלכע מענטשן פון אייך, זאגן די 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 שיינע גרויסע בערד מיט די שיינע געראמטע בריל. דער טאטע גוט א קוקט אויף אים, און די בלויע אויגן פון טאטן, איך פארשטיי נישט, דו ביסט א גנב, פארוואס איז אונטער דיין כבוד צו רעדן מיטן יורש? פארוואס? האסט א גרויסע בארד, אבער ביסט דאך א גראבער גנב. מיר קענען דעם דין, דער טאטע האט קיצור ער האט געזאגט א סוד פארן בורר, און ער זאגט אים, מען דארף זיך פארגלייכן, מען דארף זיך פארגלייכן. זיי זענען גרייט צו ריקצאל? פרעגט דער טאטע. פון בית הקברות קומט קיינער נישט צוריק, זאגט ער אים. צו וואס דארף מען זיך פארגלייכן? וואס א דריידל? וואס א דריידל? איך מיין, אז ס'ווערט אויס שותפות, און אויס צדדים, און אויס קלייט, בלייבט דאך אן פרנסה. מיר דארפן דאך אלע איינער דעם צווייטן. ס'דארף זיך מפייס זיין. כ'ווייס, דער וואלף זאל זיין גאנץ און דער שעפס זאל זיין גאנץ. אבער ווי קענען אידן טון אזא זאך? אוי מורה הוראה ביסט א בשלן. איי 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 איי. שפעטער רופט דער טאטע דעם סוד הבורר און די יורשים. וואס קען מען דא טון? וואס קען מען טון? זענען אלע ביטערע גנבים. די שותפים דא קענען פארשטעקן אין ארבל די גרעסטע שווינדלערס אין דער וועלט, די גרעסטע גנבים מיט די אונטערוועלטניקעס קענען אריינלייגן אין ארבל. זיי האבן אפגעשווינדלט אז ס'וועט אריבערגיין יארן מ'וועט נישט קענען פארשטיין וואו האט זיך עס אנגעהויבן וואו האט זיך עס געענדיגט. זיי האבן נישט געהאט קיין פרנסה? ביז איבערן מויל האבן זיי געהאט פרנסה. און וואס האבן זיי געדארפט גנב'נען פרעגט מיין טאטע וואס? איך מיין. און ס'איז שוין צייט משיח זאל קומען זאגט מיין טאטע. אוודאי איז שוין צייט. שוין צייט משיח זאל קומען. בקיצור, מען האט פארשטאנען אז איינזעצן קען מען נאר דעם רואה חשבון און דעם קאסירער. אבער ווער וועט איינזעצן א קאסירער אז ער פארט צום רעבן? אבער אלע זענען גנבים דא אויכעט. איי, וואס קען מען טון ווייטער זאל כאטשיג נישט פאסירן אזעלכע זאכן, הא? פון ווייטער און ווייטער. מען קען זיך טאקע נישט באווארענען רבי. ס'האט זיך געשלעפט, מ'האט געשריגן, מ'איז געווארן צוריק פרייליך, מ'האט געשיקט קויפן הערינג, מ'האט געגעסן, מ'האט געטרונקען, מ'האט געווען געווען לחיים, מ'האט זיך דערמאנט א שיינע מעשה פון רעבן, טאקע פון טאטן פון רעבן, טאקע ביים יארצייט, ס'איז געווען יענע וואך. א יא! וואו, וואס איז געווען? ער האט דערציילט די מעשה ווי ער האט חתונה געמאכט זיין טאכטער, דערציילט איינער פון די יורשים מיט די גרויסע בארד, זיי האבן געשפילט צוויי קאפעליעס קלעזמער, נישט איין להקה, צוויי האבן געשפילט, דער רבי איז געווען מסדר קידושין, עס האט געקאסט א אוצר פרעגט מיין טאטע, אוי זאלן מיר עס האבן אלע וואך אזא אוצר, און ער גיט א קוק אויף מיר מיין טאטע, לוינט שווינדלען וועגן אזא זאך? זיי האבן כאטשיג נישט, זיי האבן נישט גע'גנב'עט, זיי האבן נישט געשווינדלט. אבער מען דארף פארן, מען דארף דאך פארן אויף חופש, מען דארף דאך שפאצירן, מען דארף דאך געבן גרויסע נדנ'ס פאר די טעכטער, מען דארף דאך קויפן צירונג פאר די פרויען, מען דארף דאך אריינגיין אין רייכע מלונות, מען דארף דאך פארן אין די פירסט קלאס. שפעטער ווען אלע זענען אוועק, מיין טאטע דרייט זיך ארום, ווי קענען פרומע אידן אזוי זיך פירן? אוי, אז זיי פירן זיך אזוי זענען זיי דאך נישט פרום, אבער זיי פארן דאך צום רעבן, פארן זיי. אבער די וועלט האלט זיי דאך פאר פרום, וואס די וועלט האלט, ביים רבונו של עולם קען מען נישט נארן. אפשר קען מען גאט אויך, שייגעץ. אויף מארגן ווען די יורשים זענען געקומען, האט ער געזאגט, רבותי, איר זענט געזעצן טעג, איר האט מיר אפגעמוטשעט, איר האט מיר געשטערט פון לערנען, איך קען נישט ארויסגעבן דא קיין שום פסק. איך וויל נישט קיין פסק געלט פון אייך, איך וויל נישט קיין געלט פון גארנישט. איך וויל זיך נישט מישן מער אין דעם. וואס האסטו אנגעהויבן? כ'האב געמיינט ס'איז א סכסוך, אבער אז מ'גנב'עט און מ'גנב'עט והשיב את הגזילה, דארף מען צוריק געבן. איי מורה הוראה כ'האב נישט געוואוסט ביסט אזא בטלן, רופט זיך אן דער מורה הוראה פון די שותפים. איך וויל נישט נעמען אויף מיר אזעלכע זאכן, איר ווילט פארגלייכט זיך דארט אין גרויסן. דער שותף מיט די שווארצע בארד האט געווארפן אויף מיין טאטן אזעלכע אויגן, האט אים געוואלט אזוי ווי דורכשטעכן מיט די אויגן, דער שותף מיט די געלע בארד האט זיך פארקרימט מיט א זויערן טעם, דער אנדערער בארד האט געזאגט דעם טאטן, אפשר טאר איך וויל נישט האבן צו טון מיט דעם, זאגט מיין טאטע. זיי זענען אוועק, ס'איז געבליבן נאר א גאנצער רויעך מיט א טאץ פול מיט אש, מיט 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 די די דאס פון די פון די ציגארעס, די מאמע קומט אפראמען, און ס'האט געפלאמט איר פנים א מאמע'ס, וואס די חכמה וואס? ס'מוקצה מחמת מיאוס זאגט מיין טאטע, און וואס וועלן די קינדער עסן? אז ס'וועט נישט זיין קיין עסן וועלן זיי פאסטן. די דין תורה האט אים צורודערט מיין טאטן, ער האט געטענה'ט איך פארשטיי נישט, נע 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 נישט אלע אידן זענען אזעלכע, נישט אלע אידן, געוואלד, די גמרא זאגט אז א צבוע ווערט שפעטער א פרפר, זאלסט נאר וויסן. איז אלע וועלן ווערן פרפרים, אלע חסידישע גרויסע, חסידישע, א פרפר? אז די גמרא זאגט אז זיי ווערן, ווען? אייל זיך נישט, דער אייבישטער האט צייט. און איך האב זיך פארגעשטעלט ווי די גרויסע בארד וואס זיצט ממש אונטערן שוואגער פון רעבן וועט ווערן א פרפר. דער שותף מיט די שווארצע בארד וועט ווערן נאך א פרפר. און זיי פליען ביינאכט און מיר דערשרעקן. און זיך פארפלאנטערן אין מיינע האר, איך קען נישט וויסן צו עס איז א חסיד צו א פרפר וואס וועט זיין דא. אוי, איך האב אנגעהויבן פארלירן דעם דרך ארץ פאר די גרויסע שיינע אידן וואס רייכערן טייערע ציגארעס און מאכן שיינע רייכע חתונה טעכטער, ווייל שפעטער ווערט פון זיי א גרויסער פרפר, די חסידישע גנבים ליגענערס, און מ'דארף האבן צו טון און האבן תשובה טון נאר ווייל יענער איז, ווייל ער איז א ציוני, און ווייל ער האט א טעלעפאן נישט קיין כשר'ע, און ווייל פלוני האט אהער און אהין, אבער ביסט דאך א גראבער גנב, טו תשובה, עט נישט זיין קיין אומגליקן ביי אונז. ש.